Honge itiganite cia thirikari ithiete na mbere na kuonania uhoti wacio hari kuhitana na ndamathia ya ungumania guku bururi-ini, ona gutuika ni gukoretwo na mateta mati ruhonge rwa magoti ni ruregucia hari gutwarithia na mbere macira ma ekuirwo a ungumania. Ica ikuhi President Uhuru Kenyatta agitetia ruhonge ruru. I am calling once again for our judiciary to ensure that its procedures are not used to protect impunity. Rais yako na haki ya kuzungumza maoni yake, lakini ni koti. Hata mimi siwezi kuzungumzia ile koti ambayo inafanya hiyo kesi, ndiye naangalia hiyo. No hari kiria kironekana tari gutetera ruhonge rwa magoti na kwanjiriria muthako wa njorotano. Mucirithania munene David Maraga augite ati wabici ya thitango cia muingi niyo ikoretwo igicerithiria macira maya. Changamoto ambayo tunapata ni kwamba wakati tunaanza makesi, saa ingine TPP hajapata documents yote. Iko wengine wanataka kudelay cases. That's what the president was talking about. Wala ambao wanataka kudelay, wala ambao wanataka kukucha na mambo mingi ndio waachiliwe. Maraga ni ateteire ikinya ria acirithania aria makoretwo makirekereria ekuirwo na bodi, na ona gukorwo uyu ni umwe wa maria president arĩtie uhoro wamo. Maraga akinyereirie watho ni nginyagia ungirumirirwo. When we witness suspects released on ridiculously low bail terms, interference in legislative processes, and the use of the court process to delay justice. Sheria inasema bail is a constitutional right. But hata kama ni constitutional right, it is not given just freely. Na guku njorotano ino igithie na mbere na kwiyumiria, uria wari senator wa Machakos Johnson Muthama augite ati mwena wa mung'ethaniro ni uranyita mbaru bara ya ungumania igana kwa igana. Sasa Mheshimiwa Kenyatta, uhuru ni wako, nafasi unayo, sisi tunajitokeza kukusaidia. Macira matiganite megemainie na ungumania honge-ini cia thirikari makoretwo magithie na mbere gugitanywo ati amwe a ekuirwo ni marioya woigirĩrĩki wa mbeca iria ciungumanĩtio kũngĩkinya wuira wa kuigana ni ukuheanwo. Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gutiri.